Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añí Muhammad Shorif. Aijja bicíbbar, 4 tarík Novembar 2021. Aijjar hóboror surhí. UN or hañsé 30 Rohingya organizationor aros. Bangladecor High Court ot fañszon Rohingyare 10 bosór ziyólor alot. European Unionor Rohingyar modot. Butidong cóoror COVID-19 biyaramor halot. UN or chief or perecani Burmar refugee, US diplomat Bill Richardson or military boitókor halot. Aijjar hóboror kúlasa. 30 Rohingya organizationor torfóttun aros UN or de United Nations Security Council ore Bormar bútore Rohingya Musolman lóti Chenga state or modde asé de oinno ethnic ókkolor uore military ókkole zulum goredde, genocide goredde hínore rukibólla. 2016 de 2017 or modde Rohingya Musolmanor uore ettorfiya gorí Bormar military ókkole genocide goijjé de hínore dase United Nations Security Council nakamiyab óiye Rohingya Musolmanore genocide ottún basai loonor modde. Ehónor time or modde 2021 or modde United Nations nakamiyabi no óibolla Chenga state or báiyaindóre zulum goredde hínore rukibólla buli Rohingya 30 organization or torfóttun abas diyé de. Ede ek lomborot Arkan Diplomat Association Australia, Arkan Rohingya National Organization, Australian Burmese Rohingya Organization, British Rohingya Community UK, Burmese Rohingya Association Queensland Australia, Burmese Rohingya Association Japan, Burmese Rohingya Community Australia, Burmese Rohingya Community Denmark, Burmese Rohingya Organization UK Brook, Canadian Burmese Rohingya Organization, European Rohingya Council ERC, Free Rohingya Coalition, Los Angeles Rohingya Coalition, Rohingya Action Ireland, Rohingya American Society, Rohingya Arakanese Refugee Committee, Rohingya Community Norway, Rohingya Community Netherlands, Rohingya Culture Center Chicago, Rohingya Human Rights Initiative, Rohingya Human Rights Network, Rohingya Ethnic Rohingya Human Rights Organization Malaysia, Rohingya Women Development Network, Rohingya Youth Development Forum, Swedish Rohingya Organization daittor hottún UN ore Burmese military ókkole zulum goredde hínore rukibólla United Nation or uore zimma loiyóna mozbut gorí ham gorí zaibolla Chenga state or de Sagaing or de Magway oinno aró dase zaga ókkolor modde military ókkole beca beci hamla ókkol goredde hínore rukibólla buli aros goijjé. Bormar bútore military ókkole zulum gorer, genocide ókkol loi mukabela gora foredde héndilla Rohingya lóti oinno Burmese ethnic ókkole yó zulumot asé. Koum forok gorí zulum gorer, insaniyotor helafor bara zulum gorer. Bormar bútore asé de Musolman ókkol de oinno koum ókkol beci dhoror halotor modde zindegi haçar buli hoi aziya Rohingya 30 organization daittor hottún aros goijjé. Rohingyar torfóttun hás gorí Bormar modde asé de community beggúne cánti gorí tákibolla, freedom bábe tákibolla buli duniyar hañsé aros gorer. Ar Rohingya ókkolor uore zine genocide goijjé ar hítarare uore sáza di zaibolla ar hítarare sokto gorí dóri zaibolla buli honó halotor modde dubara genocide no óibolla buli yíanor uore action loibolla yó aros. Bangladecor High Court or torfóttun fañszon Rohingyare 10 bosóror ziyólor sázar hókum. Bangladecor Teknaf Model Police Station or torfóttun tarálla mokoddima kúille NCA, Narcotics Control Act, zeén niki NCA Bureau Office or modde, ziín niki Rohingya fañszon nicár mamela loi taalukot asé buli hoi tarálla mokoddima kúille de asé. Ar 10 bosór ziyólor sázar hókum goijjé de hítarar nam Muhammad Nurul Islam, Baitullah, Nazir Hussain, Abul Hussain, Sirajul Islam de híyan zana giyé. Ar hítara Bormar decóitta de híyano zana giyé. Ar hítaralla Bangladecor hókumotor torfóttun warrant zari goijjé tarare arrest goríbolla. Zine 10 bosór ziyólor hókumor sáza goijjé hítarattún 1000 foijjonto Bangla thiañr zoribana yó bóri za foribó de híyan zana giyé. Ítarar torfóttun 4000 uore foijjonto yaba tablet lot faiyé buli yó hoiyé. Ar hítarare arrest goijjé November or 22 tarík 2016 modde yó Hila bus station Teknaf ot dóijjil de accíl, ze time ot tará yaba tablet ore beser buli yó Bangladecor hókumotor pulicor daittor hottún hoiyé. Ar hítarare 10 bosór ziyólor sázar aziya hókum goijjé de híyano zana giyé. European Union or torfóttun Bormar military hókumotor uore elzam diye February 1 tarikor dinor modde ana kóp gorí bade decótta maincór uore zulum goredde híyan furafuri larar moto zulum buliyó hoiye. European Union or torfóttun 12 million foijjonto Europe tiya modot goijjé de héçe 10 million foijjonto Bangladecor modde asé de Rohingya refugee de Bangladecor kessú community lla ar 2 million Bormar bútore ziín Rohingya ókkol Arkanor bútore besahara ói giyói hítarare modot goríbolla buli di zaibo buli hoó European Union or ambassador or torfóttun aziya hoiye. European Union or torfóttun aró abas der Bormar military hókumotor uore furafuri sokto sáza di zaibolla, ziíne military ókkole public or uore zulum gorer hítarare sáza dibolla buliyó European Union or torfóttun aros gorer. Aró fúañti fúañti European Union or torfóttun Bormar hókumotor military ókkolor uore beca beci cip di zaibo. Bormar modde ehón hálot beca beci nazuk de híyanolla, Bormar decótta ókkolor uore beca beci zulum goredde híyan duniyaiye fosón no goredde híyanolla military ókkolor uore cip dibolla buliyó aros goijjé. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinare dase beca beci cúkuriya gan goijjé. 11 lakor uore foijjonto Rohingya refugee re Bangladecor modde zaga diye ar sahara diye. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina hókumotor torfóttun Bangladecor manúic 160 millionor uore foijjonto hábai faredde thaimor modde Rohingya re dase insaniyotor modot goredde híyan European Union e beca beci cúkuriya gan adai goijjé Bangladecor hókumotore. Bormar hókumote nosa Arkanor modde honó garments factory ókkol buwaibolla goilleyó military ókkole fosón no gore buliyó hoiye. Ar yíanor uore dase Bormar decótta ókkololla European Union e beci afsosor modde asé buliyó hoiye. European Union or ambassador Bangladecor modde asé de Mister Charles Whiteley loi European Union or dai loi Bangladecor hókumot loi mocuwara goijjé Rohingya refugee de Bangladecor hálotor uore fúañti fúañti ziín Arkanor modde baki Rohingya ókkol asé duk fadde hítaralla buliyó European Union or torfóttun 12 million euro tiya modot gorí zaibo buli hoó. European Union or ambassador Mister Charles Whiteley torfóttun Bangladec hóboror modde hoiyé de asé. Rohingya refugee ókkolor uore lagatar modde modot gorí zaibo Bangladec loi mocuwara goríyona. Ziín nizor decor modde wotonot wafes zaibolla kucíc goredde Rakhine Arkan state or modde tarare hók fade torika loi Rohingyare dase nizor maca magle cánti gorí aramiyótor sáte gorí loi zai fade héndilla torika loi Bangladecor hókumot loi miliyona Bormar hókumotore beca beci military ókkole cip di zaiyum buli hoó European Union e aziya hoiye. Borma uttor saidor zagar modde maramari ónor duara 40 házar hañsé besahara Bormar decótta refugee hálotot fori giyói buli hoó UN Chief Mister Antonio Guterres or hotá hoiya zimmadar Missus Florencia Soto torfóttun hoiye. Maramari óide thaimor modde Bormar hókumotor military e February 1 tarikor dinor modde ana kóp gorí bade 9 macor dormiyanor maze 40 házar uore foijjonto manúic refugee de héçe badottún beca beci manúic dile duk fadde héndilla zohóm loi beca beci din buzin ói aiyédde híyanor uore UN Chief Mister Antonio Guterres or torfóttun beca beci perecani hálotor modde asé buliyó hoiye. Maiyafuain morotfuain 30 házar uore foijjonto refugee óiye de héçe bútottún Indiyar modde 10 házar uore foijjonto Indiyar modde zaiyona refugee hálotor modde táker buliyó hoiye, ar hítarar hálot ó beca beci perecani yó zanaiye. Ehónor thaimor modde héndilla Arkanor modde Bormar hókumotor military loi de Mok hátiyar dóijje de dai AA loi maramari ónor duara 7 házaror uore foijjonto Arkanor bútottún refugee de héçe bútottún champion de Palawa hoó de cóor híyanor modde refugee hálotot tákileyó tará nizor górot aijjó ezzon foijjonto zai no fare buliyó hoiye. Ziyán niki UN or office or hóbor modot goriyar office UNOCHA r torfóttun hóboror modde zani faijjé de híyano zana giyé. US or UN furan ambassador, Mexico state or furan zimmadar Mister Bill Richardson Bormar modde sofor goijjé de híbar modde Bormar hókumotor military chief Min Aung Hlaing loi de oinno military leader ókkol loi Bormar rajdhani Naypyidaw modde dola óiye de asé. COVID-19 coronavirus or rukibálla de insaniyotor modot goríbálla ar COVID-19 coronavirus elaj gorí faribálla Amerika saitor torfóttun COVID-19 modot ó gorí zaibo buliyó military loi Bill Richardson loi mocuwara goijjé dé híyan Bormar militarir torfóttun aziya hóboror modé elan goijjé. Mistar Bill Richardson Bormar modé sófor goijjé dé híbar modé Bormar decóitta manúic ókkol háitolóti duk fadde hítarar uore zotottú zoto modot goríbolla ar modot foóñsibólla Amerikar torfóttu híyanor uore modot gorí zaibou dé hoódde híyanor uore Amerikar hókumotor torfóttu yó goto haliya cúkuriyagán zanaiyé. Ehónor thaimor modé COVID-19 korona vairas loi duk fadde Bormar decór bútore ar hítararé modot goríbolla ar militari címmi online loi dola óiyon ar mabla inor uore ham gorí zaibolla buli Amerikar torfóttun mozbut sáñte gorí zaibolla Mistar Bill Richardsonoré hoiyé dé asé. Endilla Amerikar writer ekzon, zibá niki Danny Fenster, híbaré dé asé Bormar hókumotor militariye bon gorí raikké dé híyanor uore ar híbar loi dola óibolla muckilotot asé buli hoi endilla yó acá gorá zadde híyano zana giyé. Bormar bútore cánti aníbolla, Bormar decór modé dimokrasi bonibólla buli híyanor uore yó mocuwara asé buli yó hoiyé. Arakanor Buthidaung cóor elakar Lisha Uzu farar modé COVID-19 korona vairas loi hámil óiye dé maiyafua ekzon mara giyé, zibár boc 28 bosór dé híyan hoiyé. Ar híbar family memberor torfóttun COVID-19 korona vairas asé né nái talac goijjé thaimor modé só zonor bútottun sair zonottún COVID-19 korona vairas biyaram lot faiyé buli hoi Buthidaungor doktor Somongor torfóttun Borma hóboror modé hoiyé. Ehónor thaimor modé maiyafuar hálot hámil ói baade gar araimiyo thík nái dé híyanolla buli hospitalor modé elac goríbolla tullé thaimor modé maiyafuattú niyác loite tokolif ónor zoriya oksijen di baade yó maiyafua mara giyé buli yó doktoror torfóttun hoiyé. Ehónor thaimor modé Buthidaung cóoror modé 200-or uore foijjonto biyarammiya lot faiyé, héntu 11 zon foijjonto COVID-19 korona vairas biyaram loi mara giyé dé híyan zana giyé. Sair zonor uore foijjonto biyarammiya ókkol COVID-19 korona vairas loi biyaram loi gom óiye dé asé. Borma agagura lóti endilla Arakanor Rakhine State gura milor modé 5000-or uore foijjonto COVID-19 korona vairas biyaramor bútottun 400-or uore foijjonto manúic mori giyói COVID-19 korona vairas loi. Ehónor thaimor modé tin lombor dé asé COVID-19 korona vairas loi cíkar goijjé dé héçe hámil óiye dé maiyafuain buli yó hoiyé. Héndilla maiyafuain ói baade fuain noóibor age mara giyé dé maiyafuain Kyaukphyu modé duizon, Minbya modé ekzon, Aikkafu modé duizon, Mongdu modé ekzon dé híyan Borma hóboror torfóttun hoiyé. Arkan Times sóiya beggúnore dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.